Diyos marayan aga po, matindong na po ang gabos sa pagpuon kang sa tuyang nubina. Hearts so filled with sadness, sing should call on you. Turn unto still gladness, soothe our misery. Vision of the hopeless one, work on me your wondrous art, change to joy my every if it be His holy will. Like you I long to be, evermore is friend, now into eternity. Love's forces as no end. Vision of the hopeless one, wondrous one, change to joy my In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord is the strength of His people, the saving refuge of His anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper. Do not forsake me, O God, my Savior. Who made heaven and earth. O Heavenly Father, we beg you through our Lord Jesus Christ, whom you have made the sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through him to give us the grace to be reconciled to you and to one another. Then being at peace with you and each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy apostle Saint Jude Tadeus before your altar in heaven above. This we ask of you who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most Holy Apostle Saint Jude Tadeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved Master into the hands of his enemies has caused you to be forgotten by many. But the Church honors and invokes you universally as the patron of hopeless cases and of things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you, to bring visible and speedy help where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, O blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you and love for Jesus Christ our Lord. Amen. O glorious Saint Jude, so dear to Jesus, who gave you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if it be his will, help me to obtain from his kindness and mercy what I am asking through your powerful intercession. Intercessions. Lord Jesus, you manifest your presence
person, and power in your saints. Through Saint Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Help those who are poor, who have no food or homes, who seek work. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Heal the sick and depressed. Let the lonely know the comfort of your love. Assist all in need of your mercy. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors, and to those who join with us in these prayers. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. O glorious Apostle Saint Jude Tadeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces He has bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid that I may praise the mercies of God. All my life I will be grateful devotee until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuge of sinners. With confidence we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus and we shall all be saved. Saint Jude, pray for us. And for all invoke your aid. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo asin iba pang kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadununga na nag-antabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Hinaako mi nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, di kami naging marhay na para ataman kan sa imong linalang, di imi nasabotan as sinautoban sa imong kabutan na atamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit huli kan sa mong mga salanggibo. Asin ngunya na mamatayan minaan padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan asing iba pang mga natural na kalamidad. Dahil kami mabibirikan kundi ka mamumuto na ama. Sa imo kami minahagad ning kapatawaran kan sa mong mga kasaalan. Ilikay mo kami ang sa mga namumutan asin mga pagrugaring sa piligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo o namaging mga responsabling para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po. Isabay man po niya to sa Santa Misa ang mga minasunod na intensyon, mga pasasalamat, dulot ni Mr. and Mrs. Marlon Obis and family for passing the BU, dulot kan Abogado family, pasasalamat man kan Chan and De Vera family, pasasalamat para sa birthday ni Mark Joshua Chato, dulot ni Ning Chato, pasasalamat kan Luberes family, asin man kan Naibe family. Mga espesyal na intensyon, for good spiritual and physical health and safety of my family,
dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family, special na kahagadan man ni Jusel Asaytuno and family, for safe trip, dulot ni Claire Margaret M. Serrano, for guiding in the exam and interview for BU, dulot kan abogado family, special na intensyon man ni Key Baldo and family, for guidance and support during the qualifying exam in BU, dulot ni Stephanie Narvaez. Special na kahagadan man to qualify and pass at BU Archie, dulot ni Shane Angeles Rodriguez. Special na kahagadan for complete healing and recovery of Tirso Balyeta. Complete healing and recovery of Edgardo de la Rosa. Para sa minasunod na kalag, sa kalag ni Victoria, dulot kan SAA Grade School Class 74 and High School Class 78. Sa kalag ni Gabriel and Leticia, dulot ni Irenea Garing and family. Sa kalag ni Melencio, dulot ni Irenea Garing and family. Sa kalag ni Froilan, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family. Kalag ni Erlinda and Josepino, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family. Kalag ni Sixto, dulot ni Irenea Garing and family. Kalag ni Cirilo, dulot ni Moriel Huab Deto. Kalag ni Juliana, dulot kan Encinarial family. Sa kalag ni Antigono ni Susana, dulot ni Violeta Barcenas. Kalag ni Azucena, dulot ng Rukuyan family. Sa kalag ni Gerandi, dulot ng Sebastian family. Kalag ni Mia Faye, Jose Ramir, dulot ng Condes family. Asin sa kalagman ni Erlinda ni Jose, dulot man kan Condes family. Sa kalag ni Nelly, dulot ni Ning Chato. Sa kalag ni Fidel Sr. and Trinidad, dulot ni Joy. Sa kalag ni Filomeno and Alan, dulot kan Luberes family. Asin sa kalag ni Aaron, dulot kan Naibe family.
Matindog na po ang gabos sa pagpuon kan sa tuyang Santa Misa. Good morning. Good morning, Father. Sa ngaran kanama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong Aldaw na Espiritu. Webes, sarong komunidad kita po nagkakatiripon sa pag-arang, pagtaong ondra, paghagad kan tabang, asin pamibikan sa tuyang mahal na patron na si San Judas Tadeo. Isabay man yato sa laog kaining misa, an pagpamibi para sa kapahingaloan kan kalag kan sa tuyang mga namumutan sa buhay na nainot na po sa to sa ikaduwang buhay. Ngunyan, midbidunta an sa tuyang mga pagkukulang asin pagkakasala, ihagad ininintawad sa mahal na Diyos tanganing magkaligo po kitang magselebrar kaining mga banal na misteryo. Udok sa buot, sarabay kitang masabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles, asin santos, asin sa Indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangan tan Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan. Pagkapatawadaan sa tong mga kasalan, pasindarhon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. O Diyos, nahuli sa mga palada na apostoles, nagtugot na kami magmidbid kan sa imong aran. Uli kan mga pamibi ni San Judas Tadeo, kaugaying warasan na ang simbahan, danay na magtalubo sa bilang nin mga nagtutumbod sa imo. Siya na kaiba mong nabubuhay as sinagahade, kasaro kan Espiritu Santo Diyos sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Himatuan po niya to an enot na babasahon. Ginono sa libro nin Genesis. Si Juda nagrani kay Jose asin nagsabi, tuguti ako kagurangnan, na ining sa kong uripon mataramin sarong tataramon sa talinga nin sa kuyang kagurangnan. Asin da ika malugod maanggot sa imong uripon, hulit da ika arog man sana kiparaon. An sa kong kagurangnan nakapot sa iyang mga uripon na anolay, igwa kamo nin ama, utugang na lalaki. Asin kami nagsimbag, igwa kami nin ama na magurang na, asin sarong tugang na lalaki, aki nin sa iyang pagkagurang. May tugang ini nagadana, kaya siya nasana anatada na aki nin sa iyang ina. Namumutan siyang gayo kan sa iyang ama, asin sinabihan mo, an sa imong mga surugoon. Darahan nindo siya digdi tanganing mahiling siya kan sa kong mga mata.
Kunan sa indong tugang nanguhod, day makaiba sa indo. Day na nindo mahihiling ang sakong lalawgon. Pagbalik niya mo sa samuyang ama na sa imong uripon, isinabi mi ang tataramon nin sakong kagurangnan. Dangan, pakalis nin dikit na panahon, ang samong ama nagsabi na magbalik kami sa pagbakal nin dikit pang kakanon. Asin nagsimbag kami, day kami makakaduman, kung ang kango diming tugang umiba sa muya, maduman kami. Ulit na daimi mahihiling ang lalaki. Kung daimi kaiba ang tugang minguhod. Dangan ang sa imong uripon na sa muyang ama nagsabi sa mo, aram nindo na duwaan ipinangaki sa ko kan sa kuyang agom, asintaan saro nawara. Kaya naghuna ako na rinunot siya nin mga mabangis na hayop. Sagkod mo niyan, dai ko na siya nahihiling. Kung halio naman nindo sa sako ang sarong aki, sa sako ang sarong ini, asin marawat ang mangyari sa iya. Ang sako yung maputi ng payo, isusubol nindo sa lulubngan ninda kulang kamundoan. Day na nakapugol sa sadiri si Jose sa atubang kan sa iyang kairiba, kaya nagsabi, pahalion gabos sa atubangan ko. Kaya day na ang mga surugoon, kan magpamidbid si Jose sa iyang mga tugang. As nagtangi siya nin makusog, mala tanadangog kan mga taga-Ehipto, asin ni Paraon. Ako si Jose, sabi niya sa iyang mga tugang, buhay paan sa kong ama? An sa iyang mga tugang nagkatirikbahan, asin dai siya nakasimbag. Dangan nagsabi si Jose, dulok sa ko, asin duminurulok an sa iyang mga tugang. Nagsabi si Jose, ako si Jose, ang tugang na ipinabakal nindo sa Ehipto. Alagad da ika mo matakot, asin da ika mo magbasol, na ipinabakal nindo ako digdi. Ulit sa pagligtas nin mga buhay na ipinadara ako nin Diyos, digdi na manginotan sa indo. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Girumduma ang mga ngangalasa na ginibon nin kagurangnan. Girumduma ang mga ngangalasa na ginibonin kagurangnan. Ang kagurangnan nagpadara nin gutom sa daga, asin rinatak ang gabos nindang pagkakan. Alagad sa rong tao pinapainotan ninda, si Jose, na ipinabakal mani o ripon. Girumduma ang mga ngangalasa na ginibonin kagurangnan. An sa iyang mga bitis, ginapos nin mga talikala, asin an sa iyang ilog, ilinaog sa batbat. Sagkod kan panahon na mangyari an sa iyang hinula, asin pinatunayan siya kan tataramon nin kagurangnan. Girumduma ang mga ngangalasa na ginibonin kagurangnan. Nagpatugon an hadi asin binuhian siya. An hadi nin mga banwaan, iyo nagpabutas sa iya. Ginibo siyang kagurangnan nin sa iyang harong, asin mamamahala kan gabos niyang rogaring. Girumduma ang mga ngangalasa na ginibonin kagurangnan. Matindom na po ang gabos sa pagrukyaw kang banal na ebanghelyo. Ang kagurangnan mapas sa indo, Asin sa saimong espiritu, pagrukyaw kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Mateo. kamurawayan sa imo kagurangan. Si Jesus nagsabi sa mga disipulos, sa indong paglakaw, irukyaw nindo na haranina ang kahadean ni Diyos. Bulungan nindo ang mga nagehelang, buhayan nindo ang mga gadan. Linigan nindo ang mga dauton, paluwasan nindo ang mga demonyo. Inako nindo na daing bayad, itauma na daing bayad. Day magbalo nin bulawan o plata o kwarta sa indong mga hagpos. Para sa indong pagbaklay, day magdara nin basket, sanglean, sandalyas o sugkod.
huli taan obrero, maninigong pagkakanon. Paglaog nindo sa banwa o baryo, maghapot kamo kunsi say dumanan marhay na tao, asin makiistar kamo sa saiyang harong, sagpod na kamo maghali. Paglaog sa harong, magtaong galang kamo, kunan harong maninigo, an sa indong katuninongan, magdadanay sa harong na iyan. Alagad kunda an sa indong katuninongan, mabalik sa indo. Kunday kamo akuon o himateon, lumuwas kamo sa harong o sa banwa na iyan, asin palpagunindo an alpog sa indong mga bitis. Totoong sinasabi ko sa indo, nanaldaw nin paghukom, urog na masakit para sa banwa na iyan, kaysa para sa Sodoma, asin Gomora. Mga tugang kong namumutan, marahay na bareta, kan kagurangan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good morning. Good morning. Pakigreet daw kan sa tuya katay na good morning. Bako sa natanganing i-wish ta sinda na maging marhay an sa indang morning or magkaigwaning good day today, but to remind them na sarong dakulang balaog, inako naman mo niyan yatong aldaw, an kita makapag-umaw sa satuyang kagurangan. Sabi tangani, every gising is a blessing. Ang sentro, kan satuyang buhay, iyon sa tong kagurangan. Diyos, bago an gabos. Yan. Bago magralaog sa trabaho, bago magtrabaho, pinupunantan sa tuyak aldaw sa mahal na Diyos. Hindi pong mga business people, lalong-lalo na ining mga may sadiring darakulang korporasyon na gusto pong mag-advertise, mag-sell kan sa ilang products nationwide. Usually, they send sales representatives. Di ba? To introduce their products sa mga manlaylai na store, nagpapadara sila ng mga sales representative. But before they are sent, ining mga sales representatives, they go through a series of seminars and briefings for them to effectively sell the product or to sell the product well. And usually, they are sent by twos or by groups. Diba? Tanganing maglibot sa mga tindahan to introduce the product. I think the same picture na itinatao sa tuya ngunya, sa tuyang Ebanghelyo, and sa tong kagurangan as if he is the CEO. He is the owner of the corporation who sends his disciples to the world. Tanganing iproklamar ang kahadean ni Diyos. Sa paglakaw nindo, iproklamar nindo naharanina ang kahadean ni Diyos. And of course, they are sent ahead of the places He intends to visit. Kaya, tigtawan niya ngunyan ang sa iyang mga disipulos nin briefing or seminar. And let us take note of these two important instructions, mandate, na itinao niya po sa iyang mga sinugo. Number one is about the urgency of the mission. Yeah, last Sunday, we have heard the words coming from the very mouth of Jesus Himself, the harvest is rich, but the laborers are few. Dako lang nga anigon, pero dikit an paraani. So we have to pray to the CEO, to God, to send more laborers to His harvest. So kunyan sa kinaban, dakulon po ang tao na napapaha sa mahal na Diyos. Perhaps they have not yet heard of Christ. Sabi ka sa survey, 2/3 of the world's population have not yet heard of Christ. Imagine, dahil pa nakadangog manungod kay Kristo. And if they have heard something about Christ, they have not accepted Christ fully or completely sa ilang buhay. Iyo baga, dakulo ng Katoliko, ang Catholic population ta is 89 million Catholics. Sa Pilipinas, sana po. And only 15% of this number, kang 89 million,
go to church during Sundays. Kaya kadako lang tao na naghahanap nin meaning sa indang buhay. They are looking for inner peace. They are looking for genuine happiness. Yaw na nga ni ang gabos sa inda. All the success sa indang buhay. But still, they peace of mind. Still, they feel that vacuum within themselves. Because dai pa ning danako ko si Kristo sa indang buhay. Kaya dakul pa talaga ang aanihon. And we really need laborers for His kingdom. And let us never underestimate the power of prayer. We pray for vocations. We should pray for vocations, for priesthood, mga pagmadre, lay apostolate also. Kay puhantang magpangadji sa kagsadiri kay ining ubasan. He is the one who will inspire. He is the one who will attract. He is the one who will sustain. And He is the one who will also reward these laborers. That's the first thing that we should take note of. Tandaan taman ini, ini man ang tugod sa satuya, ini ang pag-agyat sa satuya, kan sa tong kagurangan, mga nagsusunod sa iya. Ikadua, kaipuhan ta pong akoon, na sa pag-ibot akan misyon, we will be met with a lot of hurdles, especially persecutions, pagpakaraot, pagbalo. That's why we really need to rely on the protection of Jesus. We really need to rely on the providence of God as we do our mission. Okay, baga sinabi niya digdi, sa indong paglakaw, sa indong pagbaklay, dahil magdaranin basket, sanglean, sandalyas o sugpod, hulitaan obrero, maninigong pakakanon. First, travel light as you do your mission. Dahil magdaranin anuman, magtiwala sa tabang providensya kan mahal na Diyos. I can attest to that. So, ako sa mga parokya kong nadudumanan, kung ano-ano na sana kong tigtatao sa kuya, magpuon sa sapatos, t-shirt. Yan. Dahil ka man nagugutom. Minsan nga ni, may diabetes na ta, tituro-tarawa na ng padi ki chocolate. Yan. Cake, ice cream. Dahil ka man pigpabayaan kan mahal na Diyos. Dahil man garing padi na malnourished. Diba? Nakahiling na ka mong pading malnourished. Dahil pa, you just need to trust in God's providence. Diba? O, ikadua, natugon niya, they are to focus on their journey and mission. Kaya sabi niya, stay on that house. Di magparaburubalyo. I think this is the reason why ang mga padi, arog sa muya, tiga-assign kami 5 years, bako na next month, ibabalyo na naman. Tanganing makafocus ka sa imong misyon sa laugkan komunidad na iya. And you are to bring peace to them. Kung ako on ang daramong katulinongan, marhay, kung day ako inibagaan instruction. Kung day ako ang daramong katuninongan, lumuwas ka sa baryong iyan, ipalpag mo ang sa imong sandalyas. At least nagimata si Lola. May namo kaya po. Ipalpag ang sa imong sandalyas. In other words, you have to bring peace to them. Katuninongan, bakong pagkabaranga, minsan, nag-iriwal na su PPC, o kalaban na su padi, o dahil katuninongan, sabi baga kan sa to kagurangan, o andarahon mo, katuninongan, asin makontento kung ano ang ino-ofrecer sa imo. O, kaya kaming mga tagadigdig padi sa St. Jude, kontentado kung ano sa ng ice cream, ano sa ng tigtao sa muya, maugmana po kami. And of course, one last thing, you have to cure the sick and proclaim repentance. Mga tugang, we are likewise sent by Jesus. Nag-ako man kita kan parehong mandato.
to evangelize wherever we are. Sana tungkusan tayo ning mga instruksyon na itinao niya sa iyang mga disipulos. I-aplikar taman ini sa tuyang presenting sitwasyon. Because it is by doing so that we truly become, first, followers of Jesus, mga parasunod niya. Second, we become partners in His mission of salvation to the world. Amen? Sa ngaran ka na ba? Kat aki asin ka ng Espiritu Santo. Amen. Magpamibi kamo mga tugang, tanganingan sa ko asinan sa indong atang, maako mandugod kan Diyos sa mga makakamahan. Ako on manlugod kan kagurangnan nan atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan kaming naggagalang sa daing sagkod na kamurawayan kan banal na apostol na si San Judas Tadeo, namimibi na sa imong akoonan sa mong mga panuga, asin magkanigong pasunodon kami sa pagselebrar kan banal na misteryo, uli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong itaas ang espiritu. mga puso, Initaas mina sa magpasalamat kagurangnan. kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo Ito asin dapat. maninigo, asin dapat, matanos asin nakakaligtas, na danay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Tapinatugmad mo sa mga apostoles sa imong simbahan, tanganing inimaging danay na tanda kan sa imong kabanalan sa daga, asin magtaonin mga langit nun nakatugloan sa gabos na tao. Kaya ngunyan asin sagkod paman, kay bakan bilog na hukbo nin mga angkeles dusay sa imo an isip kaming nagsasarano, nagkukurahaw, asin nagsasabi. Banal ang kagurangnan. Diyos nin mga hukbo, ang langit asin daga pano kan sa imong kamurawayan. Usana sa kaitaasan, paladan ang minaligdi sa ngaran kan kagurangnan. Usana sa kaitaasan. Kagurangnan ikan ang gadan banal, burabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanala, kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak, asindugo kan sa mong kagurangnan na si Jesu Kristo. Siya, sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat binaak ini, itinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, tailian sa kuyang hawak na idodolot para sa Indo. Siring man pakapamanggi, sa pagkuanya man kan kalis sa sinsagiraray, na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos sa sin mag-inom kaili. Taili an kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan na papabuloson para sa Indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan.
Iniyan pagibuhon nindo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag. Sagkod na ika, magdatan. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan, asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan pinapay nin buhay, kan kalis ning kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang, kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Santo Papa, si Leon, kan sa mong Obispo, si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom, kan pagkabuhay liwat. Asinan gabos na mga gadan, dangan ako sinda, sa liwanag kan sa imong lalawgon, kay raki kami gabos, namimibi kami tanganing kay iba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, di San Jose at sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, kay bahanan sa tuyang patron, na si San Judas Tadeo, asin gabos na santos, nakaintupa, nakapaggaya-gaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos samang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos noon nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ng ngaran mo, magdatong ang kahadian mo, mangyari ang bot mo sa daga, ninsiring sa langit, ansa mong kakanon sa araw-aldaw, itao mo sa muya ngunyan, asin patawagan mo kami sa samong mga kasaalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot. Namimibig kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw nyamoan katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, bantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan samong paraligtas na si Hesu Kristo. Huli ta sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahon. Hesu Kristo ang kagurangnan, ika na nagsabi katuninongan, winawalat ko sa Indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa Indo, hare paghilinga an sa mong mga kasalan, kudian pagtubod, kan sa imong simbahan, warasan sa iyan katuninongan na sin pagkaburunyong, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Ang Amen. katuninongan kan kagurangnan danay na mapa sa Indo. Asin sa imong Sa tuya espiritu. po mo niya naihira sa lambang saro, aninako niya itong katuninongan. Peace be with you. Kordero kan Diyos. Na nagpapara kan mga kasaalan kan kinaaban, kay raki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasaalan kan kinaaban, kay raki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasaalan kan kinaaban, taawi kami nin katuninongan. Mga tugang, uyaan kordero kan Diyos. Uya si Kristo, nagpapara kan mga kasalan kan kinapan. Paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kaguranan, bako akong maninigo na ika magdagaw sa sakuyang harong, alagad magtarang ka sa naa, asinan sa kong kalag, maoomayan. Ang hawak ni Kristo, Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual.
Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi ang sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo. Tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Prayer for the sick. Grant, Almighty and eternal God, everlasting health to those who believe. Hear us for your sake, for whom we implore the aid of your tender mercy, that being restored to bodily health, we may give thanks to you in your church, through Christ our Lord. Amen. Glorious Saint Jude, you have always helped those who come to you in confidence. We pray you fervently for the sick. I beg you to obtain the gift of a cure, in order that the sick may praise the wonders of God, or at least that their sufferings be lessened, and that they have the strength of Christian resignation and surrender to the holy will of God. Mamibi kita. Kagurangnan kaming nag-ako kan mga sakramento, mapakumbabang nag-aarang sa imo sa Espiritu Santo, tanganing ansamong ginigibo sa paggalang kan pagsakit kan sa imong apostol na si San Judas Tadeo, magpadanay sa mo sa imong pagkamuot.
uli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po. Magkakaigwa po ng second collection para po ini sa pagmantinir kan mga pasilidad kan sa tuyang simbahan. Ang natipon niya itong kolekta sa mga misa kan nakaaging Huwebes, nag-abot po sa 24,859 pesos and 95 centavos. Ang naambag niya to sa siring na oras na misa, nag-abot po sa 3,867 pesos and 75 centavos. Ang second collection, nag-abot po sa 7,356 pesos and 80 centavos. Sa mga maut po, magbakanin souvenir items, arrogant t-shirt, mug, pamaypay, tote bag, available po ini mga items sa opisina. Siringman ang mga kapadian as in seminarista sa Diocese kan Legazpi, magkakaigwanin One Voice Part 2 dinner concert for a cause sa October 10, alas 6 sa pagkabanggi sa Legazpi City Convention Center. Ang proceeds kan mga sabing aktibidad para po sa ongoing formation nin baago asin mga masurunod na padi sa Diocese ng Legazpi. Sa maut po, magbaka nin ticket, available po ang ticket sa opisina. Maut naman po, pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaaging simana. Duwang anonymous, kantidad na 2,000 pesos, duwang anonymous na tig 1,000 pesos, sarong anonymous na 900 pesos, duwang anonymous na tig 500 pesos, Julia Lim Duran and Family, 5,000 pesos, SAV, 5,000 pesos, Ray Gianan, 2,000 pesos, Jonella Family, 700 pesos, Sarong Devotee, 500 pesos, donation through GCash, 1,100 pesos. Diyos mabalos po. Matindog kita para sa huring bendisyon. Salamat po sa Indo Kapos. Ang kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong Inukuhan payo espiritu. asin maghagad kan bendisyon. In mahal na Diyos sa tabang. Asin mga pamibikan sa tuyang mahal na patron na si San Judas Tadeo. Antabayan kamo kan kagurangnan sa oral daw nindong pagkabuhay. Ilikay sa anuman na mga peligro asin pag-alaman, lalong-lalo na sa mga kahilangan. Itao sa Indo ang kinakaipuan nindong kusog, balaog, asin kakayahan. Tanganing danay kamong makapaglingkod sa iya, asin sa indong kapwa. Asin bendisyonan lugod kita gabos, kan Diyos na mamumuton na sinmayaherakon. An Ama, an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Lakaw, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos. O San Judas Tadeo, pinsan tunay ni Jesus, sa samong katikapuan, sinuman na hipnuan, dumawas sa mong kamukahan, ulungan sa mong kailangan. O San Judas Tadeo, kami kahirapitan,
Gabos kami nangangapodan sa sinong kabanalan. Kami Manlugon, liwanagan, kansimong pinsan sa kalangitan. Si Jesus, simong katuon, kami kang erakiman. Si Jesus, simong katuon, kami kang erakiman. Good morning and thank you very much po.